In English, I smile. I smile. In Kurdish, ez dikenim. Ez dikenim. I smile. Learn English and Kurdish. In English, I work. I work. In Kurdish, ez karê dikim. I work. Ez karê dikim. Ez dixebitim. Ez dişuxilim. I work. In English, I study. I study. In Kurdish, ez dersê dikim. Ez dersê dikim. I study. Or you can say that in Kurdish, ez dixebitim, ez dixînim. In English, I eat. I eat. In Kurdish, ez dixwim. Ez dixwim. I eat. Hevalên hêja hûn bi xêr hatin li ser kanala min. Kanala Îngilîzî û Kurdî. In English, I drink. I drink. In Kurdish, ez vedixwim. Ez vedixwim. I drink. Ez vedixwim. I drink water. Ez avê vedixwim. In English, I run. I run. In Kurdish, ez direvim. Ez direvim. I run. Learn English and Kurdish. Fêrbûna zimanê Îngilîzî û Kurdî. Hevalên hêja kerema xwe bîr nekin ji bo abonebûn û şopandinê ji bo vê kanalê. In English, I walk. In Kurdish, ez dimeşim. I walk. Ez dimeşim. In English, I sleep. I sleep. In Kurdish, ez dixevim. Ez dixevim. Or you can say that ez radizim, ez radikevim, ez xew dikim. I sleep. Ez dixevim. In English, I have a cat. I have a cat. In Kurdish, pisikeka min heye. Pisikeka min heye. Pişîleka min heye. Pişîka min heye. I have a cat. In English, I am swimming. I am swimming. In Kurdish, ez avjêniyê dikim. Ez avjêniyê dikim. I am swimming. Ez melevanî dikim, ez avjêniyê dikim. In English, I look at the mirror. I look at mirror. In Kurdish, ez li eynikê dinêrim. Ez li eynikê dinêrim. Or you can say that ez li awêna seyr dikim. Ez li awêna temaşa dikim. Ez li eynikê temaşa dikim. In English, I wash my face. I wash my face. In Kurdish, ez serçavê xwe dişom. Ez serçavê xwe dişom. I wash my face. Zimanê Kurdî û Îngilîzî. In English,. I watch TV. I watch TV. In Kurdish, ez televizyonê dinêrim. Or you can say that ez televizyonê temaşa dikim. I watch TV. Ez televizyonê dinêrim. I ride a horse. I ride a horse. In Kurdish, ez hespekê dajom. I ride a horse. Ez hespekê dajom. Hevalên hêja birayên ezîz xwişkên delal temaşevanê bi qîmet û bi rûmet. Ka em hevdira dubare temaşa bikin, seyr bikin, binêrin û hîn bibin. In English, I smile. Bi îngilîzî I smile. Bi kurdî ez dikenim. Bi îngilîzî I work. Bi kurdî ez karê dikim. Bi îngilîzî I study. Bi kurdî ez dersê dikim. Bi îngilîzî I eat. Bi kurdî ez dixwim. Bi îngilîzî I drink. Bi kurdî ez vedixwim. Bi îngilîzî I run. Bi kurdî ez direvim. Bi îngilîzî I walk. Bi kurdî ez dimeşim. Bi îngilîzî I sleep. Bi kurdî ez dixewim. Ez dixewim. Bi îngilîzî I have a cat. Bi kurdî piskeka min heye. Bi îngilîzî I am swimming. I am swimming. Bi kurdî ez avjêniyê dikim. Bi îngilîzî I look at the mirror. Bi kurdî ez li eynikê dinêrim. Bi îngilîzî I wash my face. Bi kurdî ez serçavê xwe dişom. Bi îngilîzî I watch TV. Bi kurdî ez televizyonê dinêrim. Û bi îngilîzî I ride a horse. Bi kurdî ez hespekê dajom. Hevalên hêja ez gelek spas dikim ji bo temaşakirina we. Kerema xwe abonebûn û şopandinê vê qenalê bîr nekin. Û ger hûn va dersan va vîdeoyan parve bikin ez ê gelek kêfxweş û memnûn bibim. Thank you very much for your watching and see you next lesson.